Ӕрӕджы нӕ телеуынынадмӕ ӕрбацыд хъаст Сталины уынджы 96-ӕм хӕдзары цӕрджытӕй. Ӕниу ацы проблемӕ махӕн хорз зонгӕ уыд. Иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ ракодтам йӕ кой. Ацы хӕдзар тынг бахъыгдард 2000-ӕм азы хӕсты рӕстӕджы. Хӕдзарыл комкоммӕ сымбӕлдысты знаджы снарядтӕ ӕмӕ хӕдзармӕ бацӕуӕнтӕй дыууӕ ӕнӕхъӕнӕй ныппырх сты. Аразджытӕ уыдон сцалцӕг кодтой, фӕлӕ мӕдтийӕ нӕ февнӕлдтой. Ныр ацы бонты ӕрывнӕлдтой хӕдзары кӕрт хӕрзарӕзт скӕнынмӕ. Горӕты администраци фӕнд кӕны ӕввахс рӕстӕджы кӕрты арӕзтад капиталонӕй фӕуын. Цӕрджытӕ сты райгонд, ныр сӕм сӕ хъус кӕй ӕрдардтой, уымӕй. Цалдӕр хатты бахатыдыстӕм, мӕнӕ Мишӕмӕ ӕрдардтой. Херын бахатыдыстӕм, мӕнӕ мӕнӕ нӕуин горозынч. Ныр васнаг нӕ, фӕлӕ мӕн афтӕ кругом вӕччӕгӕн соротчы куыд кӕсын, афтӕ. Мӕ стыр бузныг нӕ нӕуӕг президентӕн. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕй нӕ байхъуыста хӕйы тыххӕй. Нӕуӕнги тыххӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдыстӕм. Шал президент уыди, йӕ фӕсыдыстӕм, ӕппындӕр нӕ никуы ничӕмӕ ӕрдардтой. Загътой, мӕнӕ, дам, двортӕ сараздзыстӕм, мӕ рауидзы сараздзысты сӕ. О, аразынч, мӕнӕ. Стыр бузныг нӕ хицауадӕн, нӕ президентӕн. Шалдар азы фӕхъаст кодта, мӕнӕн ницы арӕзтой. Гъеныр мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй нын аразынч нӕ фӕндаг. Надеюсь, дзӕбӕхӕй сараздзысты мӕнӕн Джини рӕсугъд. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕн ма проблемӕ у, бронӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ сын кӕй нӕй, уый. Цалдӕр къуркъусӕн ис иу контейнер, ӕмӕ сын нӕ фаг кӕны. Уый ӕвӕрд у 96-ӕм хӕдзармӕ ӕввахс, ӕмӕ сӕрды брӕтты ӕнуд тӕф хӕццӕ кӕны фатертӕм дӕр. Ныр сӕ ныфс бацыд, уыцы проблемӕ дӕр сын тагъд рӕстӕджы скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕуынц бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕртты алфӕмблай кӕртытӕ. Ацы аз куыстытӕ райдыдтой Харебаты Исахъы уынгӕй. Ам ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Куыстытӕ ма конд ӕрцыдысты нӕузӕххонты уынджы дӕр. Ам ивд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ ӕмӕ ныр та кусджытӕ ӕрывнӕлдтой асфальт ӕмӕ хӕрзарӕзт скӕныны куыстытӕм. Ацы куыстытӕ дарддӕр дӕр конд цӕудзысты. Черткъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.